بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله صلى الله عليه وسلم. وبعد، Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan si kami haram Islam, Alhamdulillah. Yari kita ni unay sa zaman na to ini, amuin qabla al-iftar. Manjari kalo insyaallah subhanahu wa ta'ala, amuin magmanyatakan na kato taniyo in perkala na to waktu adlaw ini insyaallah, ang hapon ini. Karena mahapon ini ang unain lang ta adlaw ipag kikita na to na isabisin ini bulan na inya to bangsa upama kakitaan na to na insyaallah ta'ala maray konsumi ang haylaya na kita niyo. Sa sumagawa bang yan tuloy na to kasaksiyan in pagbuwa niya ganaka na yaon na tinya kumanap na isap kita niyo adlaw sin pagpuasa na to at iniaon pa tarawih na to sin insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amoyad to imbi mga hikapahati na muna na sa wabit to yari kami ni napupun to kami yari dapit ko pa to i-shekal din nading amin wala na ini nakabutas lang po len na panagnaan na salden sin taon palimaway kalau ramayan insyaallah sa kaino pa ini biya mga malasig pa in kami ni kalau amoy masing-masing programa na to insyaallah iban na pangayo kamo dua kato tanipatan kalau insyaallah ta'ala aun ini biya mga ini susungon marayaw insyaallah subhanahu wa ta'ala sin pagkala na to insyaallah. Demikian yaring guru na to mulia amin dapit niya ako patuo Syekh Sabir Umar dari kato tanyo alhamdulillah. Unun-unun hadya lang tayo ni Taufik Kama waktu ini tungod pa amin pagkala sin ini pag amal ibadat na to bulan ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. Muna-muna tukbal ko kan Syekh Sabir Umar kapatut lang ta umagna Mr. Balik Tunggal Syekh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah mga katotay manguran ng mga agama Islam at niya sung-sung na sumampig in kakuyagan sin kita niyo amo na in pag haylaya atau ka Idul Fitri sebab mahapon ini waktu pagkikita sin anak bulan umuya unilon sin Rasulullah long niya lil-saimi farhatan olog niya doa kakuyagan sin to berpuasa ikaisa din na kakuyagan niya amuin apabila makabuka na kita nabiyaw hati niya sung-sung na kita hati niya buka hati niya makuyag kita tol sinamuin kaya tunay na to insalag-kulag ko ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala na mikyan hati niya makuyag kita niyo sintutumbasan din Allah subhanahu wa ta'ala. Daon din di mga katotay manguran ng mga agama Islam at niya tungka ginis din ng mga kakahinan si manusia amuin di siya makasudha timbangan di siya sumarang at timbangan sin kakahinan si manusia adlaw kiyama sa baban sin kalagkuan sin pahala niya na ikaysa dito mga katotay manguran ng mga agama Islam hamok din dito in asyam amuin pagpuasa na di sumarang hatimbang sa babang silag ko sinamo impahala niya. Lawan sin Allah Ta'ala Qudsi kullu amal ibni Adam la illa sawfa innahu li wa ana agizibi. Lawan ning katan kakahinang sin anak apo Adam hati niya biyabaita kaniya inamo intutumbasan malingkan in puasa hati niya siyuko sin Allah Ta'ala inya lang mismo ako lang niya in damihil sin tutumbasan na tao hangkan in ang kakuyagan sin tao berpuasa ikadua kakuyagan niya apabila makasud na siya pa surga
amo makapagkita siya ibang Tuhan na Rabbul Alamin na biduni tarjuman. Way na magta-translate. At ini person na makapagsambong jawab ka mo ibang Tuhan na Rabbul Alamin. Na sa lagkulag ko ito, ni'mat sin Allah Ta'ala. Lang sin Salam na ru'yatul Rahman. Lang ni min a'adha min ni'am fil jannah ru'yatul Rahman. Sa lagkulag ko, ni'mat sin Allah Ta'ala. Lang sin surga. Apabila kakitaan mo in Allah Ta'ala, amo in nagpapanjari kayo. Ini kedua niya mo in kakuya atau kamu in kakainang si manusia di sumarang at timbangan itu tumbas niya sa babansing kalagpuan niya na amon as-sabr. At ini ang sabr yaw natin niya napangajin nato yaw na bulan Ramadan ini in pagpuasa ini na amon na ipagsabar. Na ipagsabar yaon wala ratiyo gila in tumbas niya. Yung sinallahu ta'ala innama yuwaffal sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amura lang sinallahu ta'ala in tumbasan sinallahu ta'ala amo di mabista in taud niya amo in sila mga masarap yan. Ini kato niya mga katotay manguran na moagam Islam al-afwa anin nas diha Ramadan ini at ina napangadji nato inamo in mapasinsya kita manusia sabab yang daakan sin agama Islam bang sa paman na muasa kau amo in kaluong pa si manusia na di ko paatuon biyayan in agi mo inni saim in ako ini puasa ko di ako umato kay mo di na sabab yung sababan sin di mo at kuano natin niya in kuan sintaw yung ngisintaw yaw natin niya bakit mo sin karayawan na amo in di lang siya kamaapan biyayan na in kamaapan niya amo in wala arabya baita sin Allah Ta'ala in tumbas niya atin niya sababan sin kalagkuan niya biyan faman afa wa aslaha hisyo si manusia atin niya makapasinsya tay mangut niya iban magmarayo siya fa ajru ala Allah tuput Allah Ta'ala makaingat sintumbas niya. Hindi na sa wapiaon amuyat mga makadihil na man yutiyo kanyo inya ikariko in may kupo mga katay mga oran niya. Alhamdulillah sa lingkat-lingkat lang ta pagpatuntong nito kato taniyo sa lagbo-lagbo dahil mga amal amoy nawistawi na sinari niya amoy hindi siya lang ta mara at laong sintimbangan sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab na yaon kanya ingkatan Allah Ta'ala in nagbabaya serta demikian na yung puasa ini di kajakahan sin ini piapanjari niya siya raim makajakamatan sin amun kakahinang sin hambuk ipon sabab ito na siya raim mapatutlong ta amun dimihil sin ini naut aslag at tawa-tao di ban katiyo sin amun amal sin ipon niya doon haamoy in bulan Ramadan. Iban na si mga nasabot niya ito ay napusan amunain pati maapon in manusia amuin ini uno-uno nain sumampay kaniya labay ring hakakainan sinabuk manusia ang panayat to kaya sabaran sarta kaya pagmaap niya pa narani ang dua magtuwi-tuwi amin nasabot niya tuyad to insyaallah subhanahu wa ta'ala nahawiat ting kahalan ini lain ko na amaripa ini pinduwa po ini asal sa kalim natin amin lang ta gumanapsin biya mga nasabot ito insyaallah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah alladhi akramana bi khidmati sunnati nabiyil amin wa aqamana ala nashri hadisi afdalil awwalin wal akhirin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa atba'ihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. So alhamdulillah mga palawan na kami Islam long ta in kami biar pusong magnapusan ini katuana adlaw ini mangi long tabi mga kakitaan si mga sila amon niya on di matarad katuana yan ang mga hirad daplakan hirad punasan in kaibanan kami luwa mga kapupuan yan sila biyaon na matampal sila katuana mga kakitaan nila namun long tapagtugom sinsuwa iba mga tasbo din mga tasbo din kaibanan yan sila biyaon lang tabi mga jimadjaka sinamuin pagkita sin bulan na arakala lang ta magpakita na siya katuan na magsupa magkakitaan insyaallah ta'ala pagdumi lang tabi mga way na pagtarawid na katon takbir na amoyan arapon mang di pagkakitaan mga palangon na kama Islam na biyasin kabiyaksahan at makad kita lang ta si mga partawakan sin kaibanan namon wala masuk mereka to amunan kasibuin namon waktu niya katuan namon mga matali bayan kaya sibu-sibu namon lang ta pagbukuan si namon pagsahali biyan to kaki na magkulang maglabi insyaallah ta'ala kung marisag waluya ang katuan kabiyaksahan biya lahat to biya mga lang ta magpamalayak dahil kakuran sing kita niyo
long tabang sopam konsum na ka at wako ni sapak. Amo yan ito mga pagkakabis Islam karna na inadlaw ini, hikakawhantag siya sin pagpuasa sin kita ni adlaw ini. Sa na makajariyan to cukup na, makajariyan to pulang pa. Katuan? Sa babing pagpuasa ta, ayro nakakawhantag siya, matawagan katluan. Ayaw, hadya sa kawhantag, waro na magkada to sa nabuo. Biyan to kagi. Na amo yan ito mga panahon hakam Islam, biya mga laong takad-takad sin kita niya sumungsung yaon. So alhamdulillah, biya nasin agi siguro karasahan, Sheikh Sabir Umar Kaina, kita niyo, bulan Ramadan, alhamdulillah, biya tagbos nag-training kita niyo, mga panahon hakam Islam. Nagmahil daw sin basa sinog di bulan Ramadan, di lang kita hang kabulan, sinallahu ta'ala kapag mahilon. At ini supaya lang ta mapindain kita. Mabiyaksa himinang si mga parkala mo ito. Wayaan sinallahu ta'ala sa ta tuminusa kita. Dahil sinasabot siguro kain natin niya diha ini na nabiyaksa kita magsabar. Nabiyaksa kita magpatigo o magpatibaba. Magpatiag na pagkahita manusia. Demikian magtahan sin uno-uno natatahanan. Tiyatahanan kato sinallahu subhanahu wa ta'ala rin naman nakakaon. Iwan ni inuman. Iban na sing kaibanan hiyaram sinallahu ta'ala tumtumunta. In kaibanan ni hiyaram sinallahu ta'ala Ramadan. Hiyaram day sa haruwaing bulan mga palangwan na kamay Islam. Sa diha ini, biyak sa kita sinallahu subhanahu wa ta'ala. Labi luwa bang kita masabar, yaw ning kabuka kato. Iban law ta may ta sinallahu ta'ala, haway ta sin Nabi sallallahu alaihi wasallam, law ta in agi sin Nabi sallallahu mga hadis sa samput, law ta matawad hadis na may ta. Dahil mga dua mustajab, tatay maun sinallahu ta'ala, muna-muna, dua asin mga tao na sakit. Dua asin tao nagpupuasa. Dua asin tao musafir. Iban dua asin tao ang main kilalaukan. In mga ini, mga panahon hakam Islam, banglaw sin Nabi mangindua yung mga tao ini, tanto hadja, mustajabun sinallahu subhanahu wa ta'ala. May tao nin piyagsibuan, haantara sin upat ini. Tao na sakit, tao nagpupuasa, tao pagtulak-tulakan, iba sin tao amon lang ta, kaya naanyaya, kaya laukan. Kaya laukan sin pagkahinay manusia. Uno in piyag sibuan nila ini may ta mustajabun sinallahu ta'ala in dua asin mga tao ini. Muna-muna lang sin mga ulama, hangkan mustajabun in dua asin tao nasakit. Pasal bang siya nasakit, hawak to yan, biyadag busnahan sul in pangatayan niya, sarta iwan kabuga niya pa Allah Ta'ala, iwan di siya makapagtakabor patuhan na bulan. Sa may ta, yaon naway na kusog niya, malam na siya. Wayron na luwas yung katakabulan doon katuhan. Dito katuhan. Way na luwas yung katakabulan niya. Kumajat siya tabang pa Allah Ta'ala. Iwan ipanawhid niya, kumusog katuhan. Kung galunin Allah Ta'ala panawhiran niya, do, ya Allah, nasakit na sa ako ini. Way na makatawang ka to, tupot ikaw ra. Way magkapaulis ng sakit kumalikan ikaw ra. Hawak to yan nung sinabi sa lang mustajabon siya natalain, panginduasin to, nasakit. Sa may ta, nahansulin pangatayan niya. Mga kuwan niya, nababagbag na katuhan. Hikaro, tao nagpupuasa. In tao nagpupuasa, labi luwa bang hapon-hapon na besin wakto na to biyayo nini, nahalaw na kita lamang mga parang nakama Islam. Ako na kita di makahibal, singkalam mahanta, besin kabi yung katuhan, beragos. Naka-tuwin kwanta, ay minsan nakapagsahol. Na inyan, na lang ta magalam makaw. Na wakto ko malamma, wayron san mano siya, ihabdi siya, nag-aabbo pa siya. Hanggang na, sampay beta si Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan mga tao, di aturon sinallahu ta'ala kiyama, di siya sutsihon, sarta daw sinallahu ta'ala, kanya rin siksa, maulul hadala sinallahu ta'ala, may mga taong ta, miskin, ulang gamos, magtakabur pa katuhan. Abuhan pa siya. Na, wayron reason na ipag-abuhan, sa miskin siya, katuhan. Namang siya nag-abo, miningin tao yan sa mangin pangadatan niya. Na diyan tuhan tumapalaw na kami Islam, di sinallahu ta'ala siya aturon. So bang intaw halom siya malaman na hiyahap di, ando, yaon siya biya tagbos, di na makapagtakabur pa Allah ta'ala. Bang siya mangindua pa Allah ta'ala, alhamdulillah. Tayo mo sinallahu ta'ala. Amet, hikato, mga musafir. Inta pagtulak-tulak na. Kamuhan, inta magtulak-tulak, kaya bibinin ahlin niya katuhan na. Ito siya si Pakula, na yan tuwing pangatayan ni Beragbos, nagdurindurandam ang mga ahli niya, kaya bibinin niya, doon, maununawa doon yung mga nakasawa ko ito kaya bibinin ko ang hula. Yan. So, bang siya mangindoa, damit yan, mustajabon siya Allah Ta'ala. Nahansun yung pangatayan niya. Mga panawan na kami Islam,
So amo yan turing ang mga laong tabi, mga nagawa ta pangadyan di bulan Ramadan. Amo ni magpatibaba, magpatikupo, iwan sina mo tapag sabar haon uno na daagan sina Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah taala puasin Ramadan maminang kita rin mga tao magsasabar sa mayta in partandasan sina Allah taala bukod sa Ramadan sampai paruwaing bulan ding Ramadan yan din tandas sina Allah taala kato ding naman ang pagtaat ding naman ang musibah iban sin mga maksiat ang hindi kita pasukol sa Allah taala mapatutatahanan kita sabaran insyaallah taala bang mayan kita lang tanabiyak sa ding bulan Ramadan pagpuas ng Ramadan mayan kita rin ng mga tao nagmambuka sa bunal po Allah taala nagsasabar lang tahaon na pasabaran kami sa Allah taala insyaallah taala may nang kita rin ng mga tao pati po iban mapati ang kapag kay tamaham sa insyaallah subhanahu wa taala katuan. Alhamdulillah ang satu indeng ka mga ini lang ta makawa na to karayawan ang halaw man simbolan Ramadan biya na mga nasabot sa kalim na ding ito doon amuin pakaradyaan lang ta dahil hapal sa baban sin pag ini mahil sing kita habulan Ramadan makawa tayo mga sarew-rew pangadatan aming kakuyakan sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na yung pangadatan mahinang sarab haamoy hindi na mabutas yung panganan harap kaniya kan na kita panawagan sakit asupaya kita makatumtum kaniya amot kin kamaksuran niya ang kan na kita dihilan kalam makakabuhianan asupaya kita makatumtum kaniya na yung mga yato katanta namin nakasusugpat pa Allah subhanahu wa ta'ala kataan sin waktu na haamin ini wayron sakit niya wayron niya nam niya kasigpitan sa sumakawa yadto imparsupkatan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala labi yadto inamuin ini karayaw niya lang taha amoy mga tao bihat to sabab mo na hangkan siya na inang bihat to amoy 5 bay siya nagsandal 5 bay siya nagkasusahan dahil doon hayaon timutog in parsupatan niya pa Allah subhanahu wa ta'ala ang paamo natin kakunahan sin Tuhan Rabbul Alamin dahil haipon niya kada pagtawakon si mga ini magbibisaralong niya in amoy akida mahukot in akida ini pamagot ba pamagot mo, di man jari mapuklas bihan, haantara mo iban sin Tuhan mo Rabbul Alamin. Nasubay hadyad to, yung pamagot yan to, rin mapukawon. Mapukay ni sin maksiat. Mapukay ni sin biya mga paglugpas sin waktu. Mapukay ni sin tatana mo di karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hawak to Ramadan, humugot isa binikataan. Humugot bihan. Sabab ha bulan Ramadan, matawag na yung kakitaan mo yung tayo manghud mo malamma, kakitaan mo in temahod mo halong kasigpitan, halong ka susahan. Ngayon ito katantan, may nang ito pangadyan na kula, sarta ikabiyak sa sin pangatayan sin amok mo minbihan, doon haamuin pagtumtum niya patuhan na kularan siya. Amati namin mahal ka din kataan, bukod sa talang kain labi pagtumtum ini ipagbungat sa Jasin Simon. Aun waktu yung Simon dito, di kakaran sino mo ini ginhawa barang. Atawa di wala miya makadiha jantong bihan. Aun din dito hato mahinang mga riya atawa suma. Dahil mga ini hinang gamma yan niya ito piyang laman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na hamin bihat to ikahala ini sarta biasin pagyanon sin syakir to inamin din mga salago-lago ibutang at timbangan bihan. Di siya maubos ibutang halong sin timbangan. Amo ni mga nasabot lang ta na mukain na ito. Na yung mga ini, di na ito magkadawhat, sumagawa, di na ito makawa habulan ini. Na namikyan, biasin liyabayan lang ta, nasabot ta yung mga ito, milong na miyukto na yung Ramadan, biasin bihaon, yung mataw ni magpisaraw, miyuklas na lang. Na matao din namin kuyakan, mang sa upama, muklas na. Matao din makuyag, din sinamuin, masusa. Sebab tiyo-tiyo da in mga ini magkasusa amuray mga tao asal nakawatok na paamoy in pagyanon pasupatan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Di na sila mabaya gingsoon inamun pamagkot dito. Suway na sadya sila tutog doon. Nampay nito katantan bangsa pa matutog na kauroon na mahunit ko tuan maka nanam amoy lauta masalahat. Bang sa upama rumatong ito, misan pa'y kaaunan dumatong kayo mong kamatay, in kamatay halawang kasanangan. Bihan, sabab ikaw halaw mo sin ini jantong mo ito, in Tuhan Rabbul Alamin. Amin nagpapanjali kayo mo yan. Sabab na matali si mga tao magmumura,
in amin alta doon kanila, bukon kanila. Bihan yan. In amin tatabangan nila to, in sa kaulola, bukon na sa to, in sila liyabayan na dya. In nagtabang ito, Allah Ta'ala. Bihad to ato kata. Asay, bihad din namin kugda niya. Na amo yan mga katote, mangura na ako ng Islam. Murah-murahan, in waktu na to, insyaAllah, bihan na sinari, ang sa upama law ta but nyumata nakatutan yung imbulan kada kanayaon na hati niya wayron na pagtarawin na to kada way na pagtarawin na to sarta law ta na in sa kapun na to amo na hati ko in pagjakat ang mga silaway na kajakat amo na jakat na manjari pa sa blaw ta dahil kabihayaon waktu insyaallah subhanahu wa ta'ala sampai siya mabot pa konsumi aon hari pa inamoy imam law ta makasakat patasin bihan hatinya diari pa siya ini pagod in pag-usod sin jagat pitra namun yung kiyaway ta namo sila mabayaon amoy hatinya subay tuod siya ini amoy pagkaunon sinamoy tao magjajakat bang siya bukas na bukas ini pagjakat niya bang siya bukas kandum na damit yan amoy sabihin ipagjakat niya biar tu namin biar pengaturan serta na ini inggantaan niya ang karantang biasa namin gantangan sin mga nakaunad to na timbangan niya to amunain lang ta 2 kilo iban 2.4 amatin namin eksakto lang ta yukup siya sana pagdalong ta intimbangan bihon mo ha ini tabo yan biya mga aun waktu pagdagdagan nila yung lubot na hati niya padyukupon muna sabab na lawi na marayaw inamin makalawi rin sin kulang mantulihan na hinangon muna 2 kilo iban tunga na wihan tuwing kwan sumakawa ikabaita na mo aun law niya biya mga nagbaita si nong niya sinon na inyad to dahil ang mga ini pangharo si mga ulama bihan na tungod sinamin pagkala makawabang sa upama kawaon na tutuod namin kahugot sinsara sabil kaya sa akupan na mo si Kalim Sheikh ini ha Saudi Arabia dito sila magjakat fitra bang bukod siya amoy kakaon bihan ang siya bukod ini syair bur bihan naruwa rayaon bihan namon tumami ikaw na amon na bihan ang pamurakon na ito pa amin ini tukbalan amo ito yung biya mga lauta hatuod sinaming pagdakat kita. Amin nakapin pa kato taniyo, hari pa kita niyo makapuklas dahil amin bulan mulia ini. Insyaallah. So alhamdulillah mga panahon na kami Islam ito na ingkuro kanasahan na mo indang nakalilkato ni pengajian peliharan sila mo ini. Ya adopsing kita ni hadlaw ini sampai parumin ini. Insyaallah subhanahu wa ta'ala sampai sila mo tapong jakat fitrah na ini lang ta na pagtukbog si matasukan ni kanagan na kung sa pamabay mga lang ta atin niya hinapusan na katuan ang pati mugbob na ang hinapusan na adlawin si pagpuasa na sumod din kawajib sin pag-usul sin zakat fitra mo na amoyad to na lang ta na dahil mga hinang sa mga bariman na sila nagtakata mga asal miminasal sila sinamon lang ta pag zakat fitra nila sa tabi ang mga tatalit-talit na mga issue na mundoy dihilan nila amoyad to kagi sebab na lihat yung mga tagapag-iman pa Allah Ta'ala at niya mga yahamparo niya to dilam na himay na muin daw ng araman niya amon mga parkala ya wajib ka na sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala supaya niya katinggalan amo yan to sarta na mga palawang haramay sambi na sinari in pag-ungsod jakat fitra ini kuntuman na to na ipagsutsi ini si mga lang ta hataw nagpupuasa ang mga karumilumya ni puasa niya mga arakala ng kabisara sa simbisara di kabayas na lang tara nagkanumyan demikian na tu'matan lil masakin na kakaon si mga miskin bang mukyarilan sila andoy sab na law ta mabiyasa sin mga kay manang ato na magkalamod lang ta magkukuyag hadlaw sinamon ay insyaallah taala bilang bos biya mo ta na to mga katawtay manguran atin niya man diyan ni kataniyo mag ini muka abi ayon ati ko ba isipin ini magbanta to si kalau mga katono ya wag ka na kubiyak sa very magenta wala din magenta Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا